Nyumba Iyi, Satana Wathyola. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu. Takumananso pano pa Word Made Flesh, pamene timagawana mawu a Mulungu ndi cholinga choti ife amene tinalengedwa m'chifaniziro chake tisataye mphatso imeneyi yofanafana ndi Mulungu, koma mu maganizidwe athu, mu zochita zathu, mu moyo wathu, quality ya moyo tifanefanebe ndi amene anatilenga m'chifaniziro chake. Lero tikunena kuti nyumba iyi Satana Wathyola. Nyumba yanga Satana Wathyola. Nyumba yathu Satana Wathyola. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Luka chapter cha 12 kuyambira ndime ya 39. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, kumbukirani kuti mwini nyumba akadadziwiratu nthawi yoti mbala ifika, sibwenzi atalola kuti ithyole nyumba yake. Choncho inunso khalani okonzeka, pakuti Mwana wa Munthu azabwera pa nthawi imene simukumuyembekeza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mwini nyumba akadadziwiratu nthawi yoti mbala ifika, sibwenzi atalola kuti ithyole nyumba yake. Nyumba yako imakhala ngati banki yako, malo amene umasungamo zinthu zako zonse zimene iwe wakhala ukutolera m'moyo mwako. Mwakuti nyumba yanuyo ndi banki yanu. Zina umazisiya pa balasa, zina umazisiya ku storeroom, zina kuchipinda, malinga kufunika kwa zinthu zimene iwe uli nazo. Nyumba ya munthu ndi mmene mmakhala chuma chake, chimene amayendesera zinthu zake siku ndi siku. Pali chuma china chimene umatha kukachisungisa kwina chabwino, kaya ndi ku banki, kaya uli ndi kampani, komabe kumene kuli chuma chakoko tithaso kunena kuti kumeneko ndi kunyumba kwako. Chamtengo wapatali chimene chimapezeka m'nyumba mwanu ndi inuyo, komanso banja lanu ndi anthu amene mmakhala nawo. N'chifukwa chake ndikunena kuti chuma cha munthu chimasungidwa m'nyumba mwake, chifukwa iweyo ndiye chuma nambala 1. N'chifukwa chake nyumba imayenera kukhala yotetezedwa. Inuyo mukumbukira pakatipo panali nkhani yakuphedwa kwa malubino, ndipo chimodzi chimene anthu achilubino adapempha ndi chakuti boma liwamangire nyumba zolimba, nyumba zachitetezo, chifukwa nyumba ndi imene makhala chuma chako, ndipo iweyo ndi amene umakhala chuma nambala 1. Palibe amene amafuna kuti nyumba yake ithyoledwe. Inuyo tangoganizani, kodi nyumba yako ikathyoledwa chimachitika ndi chani? Amene wathyola uja amakhala kuti wagonjetsa zitetezo zonse zimene iwe unayika ngati mwini nyumba. Ndipo akalowa, monga amanenera malemba oyera, ndiye kuti amayamba wasakasaka pamene udasunga iweyo zida zako nyumbamo, ndiye amazilanda. Luka 11:21 akunena kuti munthu wamphamvu akamalonda nyumba yake ali ndi zida za nkhondo, katundu wake amakhala pabwino. Koma pakabwera wina wamphamvu zoposa nangonjetsa, amalanda zida zimene ankadalirazo nkugawagawa katundu amene walandayo. Nyumba ikathyoledwa, chuma chimapita. Sipokhapo, kukamacha anthu naona kuti nyumbayo mawindo onse achosedwa, kukhomo kuli mbee, simungathenso kukhoma, ndiye kuti nyumba ija mwayilowesa libolonje. Mwayilowesa libolonje, wina aliyense athano kubwera ndi kuzatengamo china chilichonse naye chimene iye akufuna, kuzapangamo zomwe iye uja akufuna. Mphunzitsi 36 ndi 25 amanena kuti kumene kulibe mpanda mbala zimabako. Ndipo mmene Mulungu pokwiya ndi anake a Israeli ananena kuti azathyola nyumba yawo, azathyola mpanda wawo, ananena pa Isaiah 5:5 kuti ndizazula mpanda wake ndipo mundawo uzawonongeka. Ndizagwetsa chipupa chake ndipo nyama zizapondapondamo. Ndizawusandutsa sala, uzakhala osatengulira ndi osalimira, ndipo muzamera mkanda nkhuku ndi minga ina. Zonsezi gwero lake nyumba imene yathyoledwa, mpanda umene waonongedwa. Mawu amenewa
lero ndafuna kuti ayankhule ndi mtima wanu. Mawu amenewa akuyankhuleni inuyo ngati inu. Mawu amenewa andiyankhule ine. Kodi kwanu sikunathyoledwe? Kodi kunyumba kwanu sikunathyoledwe? Ndafuna mukayang'ane mukachite cheki. Kodi kunyumba kwanu sikunathyoledwe? Ambuye Yesu adanena kuti pamene ukufuna kupemphera lowa mnyumba mwako mchipinda chako sekachiseko. Mateyo 6:6. Ponena choncho amatanthauza kuti ulowe mu mtima mwako mmene mmapezeka iwe wekha ndi Mulungu wako. Ndipo kwa inu amene muli akatolika mukuziwa bwino kuti pamisa timanena kuti Ambuye sindili woyenera kuti mulowe mnyumba yangayi, koma mungonena mawu amodzi okha ndipo mtima wanga uzachira. Apanso timatanthauza mu mtima mwathu. Choncho mtima wa munthu ndiye nyumba yake. Chifukwa chani? Chifukwa mu mtima ndi mmene umasungira mu chuma chako, zinsinsi zako. Ndi mmene muli zida zoyendesera moyo wako. Ngati inuyo simmaziwa kuti mu mtima mwanu ndi nyumba mwanu, lero ndati muziwe. Lero muziwe. Ndipo ngati simmaziwa kuti mmene ndi mmene masungira chuma choyendesera moyo wanu, lero muziwe. Ndipo muphunzire kuteteza nyumba imeneyi. Chifukwa muli inuyo plus chuma chanu chonse. Muli inuyo. Inuyo amene mayendesa moyo wanu muli mu mtima mwanu. Ndiye lero Ambuye Yesu akunena kuti aliyense amene akuziwa kuti ali ndi nyumba akuyenera kuphunzira kukhala tcheru. Chifukwa kunja kuno kuli othyola nyumba, kunja kuno kuli othyola mitima. Akangolowamo amathamanga kukalanda zida zonse ndipo amatenga ulamuliro wa nyumba yonse. Inuyo mukuziwa. Akakuthyolera nyumba, akakupezamo amayesesa kuti atenge ulamuliro wa nyumba yako ija. Amayamba kukulamulira nyumba mokhala mwako nakuuza chochita. Mwinanso kukuuza iwewe kuti kandiphikire nsimapo ine ndikukudikira pano ndidye. Kuli othyola nyumba amene adi ya nyumba mommo, mpaka ndikusamba nyumba mommo, mpaka ndikumamuza mwinake wa nyumba uja ndipasire icho ndikumapasira. Watenga ulamuliro wa nyumbayo. Nthawi imeneyo atakulanda zida zonse, mafoni onse atakulanda, sungalumikizane ndi wina aliyense, sungapange china chilichonse, ndi iweyo ndi iyeyo, ndipo iye wasanduka bwana wako akukulamulira nyumba muja. Petro woyera amanena kuti samalani. Dani uja demoni akukhala akuyendayenda uku ndi uku ngati mkango wobangula kufunafuna kuti amudye, kufunafuna nyumba yoti athyole. Lero ndikunena kuti Satana amakhala akuyendayenda uku ndi uku kusakasaka mtima woti awuthyole alowemo. Samalani. Samalani. Chifukwa anzanu ena Satana anathyola kale. Satana anathyola kale. Mwakuti panopa akakhala kumauyang'ana mtima wawo makuti nyumba yangayi Satana wathyola. Nyumba yangayi Satana wathyola. Anathyola mitima yawo ndikulowamo ndipo adalanda zida zonse zimene iwo ankadalira. Zoti awa amapemphera kale, korona yense kualanda. Zoti awa amapemphera amapita kale kuchalichi, chonsezo kualanda. Mapemphero awo anawalanda kale. Mwakuti ndinena pano sangapempherenso chifukwa chida chimenechi Satana analanda. Cholinga chake usalumikizane ndi Mulungu kuopa kuti angakupulumutse. Khumbo lopita kuchalichi, lopita kumphakati anawalanda kale kale. Nyumba yawo Satana wathyola ndipo walanda ulamuliro. Mtima wawo Satana anathyola kale kale ndipo akungowalamulira. Walanda ulamuliro wa mtima wawo, mwakuti pano ndiye amene amawasankhira ngakhale anthu ocheza nawo. Ndi amene amauza kuti uyu osacheza nawo, akaona kuti uyu akukamba za Mulungu uyu osacheza nayo, uyu mkwire. Kunthamangisa Mulungu mu mtima mwawo, ndikukatenga demoni anzake ndikuwaunjikamo, kuwapasa maudindo. Iwe uziyang'anira za chitetezo, iwe uziyang'anira za chuma mu mtima muno, iwe uziyang'anira za zilakolako mu mtima muno, iwe uziyang'anira za mayankho mu mtima muno. Atayika anthu ake mu mtima okhala wako kuti boma lija Satana watenga, mtima wako wathyola ndipo watenga. Samalani. Chifukwa anzanu Satana
anathyola kale. Umata kuona kuti awawa Satana anathyola kale. Amalowelera pang'ono pang'ono. Akalowa amakatenga ulamuliro wa nyumbayo, ndiye amakasegulano ziseko zonse. Mene mapangira akuba atakulowera pakawindo. Koma akapita mkati mucha ndikukakugonjesa amakasegulano pakhomo. Zinthu zako zonse zimene sizikanatulukira pakabowo paja zimatulukira pakhomo paja sopano. Atathyola ndikutenga ulamuliro wa mtima wako, khadwe lako limangonkana liyipirayipira. Chifukwa Satanayo watenga mizimu yoyipa 7 ndikukayilowesa ngati mmene munthu wamapangira polowesera anzake muholo kuphwando la ukwati. Mwina amakalowa ndi Satana mmodzi, koma akalowa ndikukugonjesani amakasegula ziseko ndikuwaleka anzake aja onse alowe mmene muja. Ndi chifukwa chake pa Mateyo 12 ndime ya 45 Ambuye akunena kuti mzimu woyipa ukathyola umatuluka panja kukasaka kwina kuti ukakhale. Ukati usapeze kokhala sinanga unathyola kale kwa iwe, umati ndibwerera ku nyumba kwanga konkuja kumene ndinatuluka kuja. Sono ukafika umapeza nyumba muja mulizi mosesasesa ndi mokonza bwino. Pamene pomakatenga mizimu ina isanu ndi iwiri yoyipa koposa iwowo, kenaka yonseyo imakalowa ndi kukhazikika mmenemo. Ndiye Ambuye akunena kuti khalidwe lachiwiri la munthu ujano limakhala loyipa koposa amene anali poyambirira. Kodi nzotheka kuti mtima wanu Satana wathyola? Kodi nzotheka kuti mtima wanu Satana anathyola ndipo watenga ulamuliro? Sindikukamba zongochimwa kamodzi kapena kuchimwa kawiri, koma ndikutanthauza kutenga boma, kulanda boma Satana kulanda mtima wako. Kuti mtima wonse wautenga, ulamuliro uli m'manja mwake. Akutha kukutuma zimene akufuna iye. Kukutuma zimene sukanayembekezera, amenya akazi ako iwe thibu. Alatira amunako iwe kulalata. Muoche mwanayo iwe kumocha. Satana atatenga mtima wako, imwe kachaso muzoyesa mtendere. Iwe ndikumwa mwakuzipha anthu kumadaba kuti koma yeyi akuziganizira yekha. Tiye ija chambapa iwe ndikuchidya ndikupenga nacho. Nanga siwatenga ulamuliro angukuza china chilichonse kuti akuononge. Akutha kuyima mu mtima mwanu ndikunena kuti zinthu zonse muno zapasidwa kwa ine. Luka 4:6. Satana amene watema mu mtima mwako zonse muno zapasidwa kwa ine. Mtima wanu anaugonjesa, unagonjesedwa mwakuti panopa ndiwopendekera kuzoyipa. Pamaso pa choyipa simulimba. Ngati ndikuba mukaona chinthu chamwini olochoti mulibe nacho ntchito mmachiba. Anthu kumadabona kuti koma akubera chani chichi. Satana basi wangutenga ulamuliro. Satana anathyola kalekale mtima wanu. Kaya ndi nkhani yachiwerewere. Mkazi aliyense amene mungamuone, mwamuna aliyense amene angakuduseni, mmantulusira dovu. Ngakhale mutakhala kuti mwagona ndi wina mama wapo mpano, wina akakudusani, komabe kufuna kuti akhalebe wanu basi. Satana anathyola kalekale mtima wanu. Ndipo uli ngati munda wopanda mpanda, aliyense atakungolowamo. Mpaka akazi anu kumakaziyang'anira pa galasi kuti abale kapena mwina palipo pena pake pamene ine kuti pamene ndayipa kuti azikanditengera amene uja. Kukhala mtsogoleri masiku ano tiziwe kuti Satana anthu wamba sajijirika nawo, sakhala nawo bize. Masiku ano Satana akusata atsogoleri. Sakufuna kulowa m'mitima ya anthu wamba, akufuna kukathyola mtima wa mtsogoleri. Chifukwa akuziwa kuti akathyola mtima umene uja ndikutenga ulamuliro umenewo, mtsogoleri uja azilamulira zofoyira, anthu onse azimumvera muzofoyira zakezo. Nanga si anthu tikasankha atsogoleri timalonjeza kuti atikumverani. Ndiye Satana amakathyola mtima wa mtsogoleri uja kuti apange zofoyira mtsogoleri uja, inuyo ndikumvera kwanu kuja muzingosatira. Potenga ulamuliro wa mtima wa mtsogoleri, Satana amaziwa kuti wagwira anthu onse ukapolo.
iniyo taonani ngakhale mabungwe akafuna kubweresa nkhani zoyipa nziko muno akumayambira kuti akumayamba kaye kwa atsogoleri athyole mitima yawo ndi ndalama ayilamulire akuziwa kuti apansife azingotiopseza natiweramira maganizo au satana amene akubweresa. Ambuye ananena kale ndizakantha m'busa ndipo nsambi wonse uzamwazika. Ndizakantha m'busa ndipo nsambi wonse uzamwazika. Ndafuna atsogoleri nanu muchite cheki. Kodi satana anathyola kale mtima wanu? Ndizotheka kale ndithu kuti mtima wanu anathyola kale. Analowamo ndiye pano amangoyendamo akafuna kulowamo amangolowamo. Mwakuti pali ndalama iniyo simumalimba chifukwa anathyola kale. Ndalama zimakukesani dovu anathyola kale. Ndipo chifukwa kuti anathyola kale lero akati akulamulireni amangokulamulirani. Amakhala ngati kuti wakumangani chingwe nkhosi ata kupita nanu kwina kulikonse kumene afuna iye. Mukati mpange matukutuku amakukumbusani ukukumbukira chakuti ukukumbukira chakuti uyaluka. Ndi mmene satana akutengera mtundu wonse wa anthu kuzera mwa atsogoleri. N'chifukwa chake mpingo wathu unachenjera kuti mmapemphero athu asiku ndi siku atsogoleri tizapempherera, papa tizimpempherera, abishopu athu tizapempherera. Mpingo unapanga zimenezo dala chifukwa umaziwa kuti satana amasata atsogoleri. Ndipo inake wakuyenera kumaziwa chimenecho kuti ngati kuli munthu amene amafunidwa ndi atsogoleri. Ambuye Yesu anamuza Petro, satana wapanga zoti akupeteni, koma ine ndakupempherera. Ngati munali munthu amene anauzidwa kuti ndakupempherera ndi Ambuye Yesu anali Petro mtsogoleri, ndakupempherera kuti iweyo utalimba ulimbise azinzakowa. Ngati iniyo muli mbanja mwanu ndipo amunanu simapempherera mukakhala ndi ananu kuti ananga tabwera ndi pano tiapempherere abambo anu, ndiye kuti inuyo mukuwasiya amunanu pa chiopsezo. Ngati kunchito kwanu mukakhala simukhala ndi nthawi yowapempherera abwana anu, muziwe kuti inuyo moyo wanu womwe mukuyika pa chiopsezo. Ngati mparishi anu mmakhala osakhala ndi nthawi yowapempherera abambo mfumu anu, aparish council anu, achairman anu, akatikiste anu, inuyo moyo wanu womwe mukuyika pa chiopsezo. Ngati ku community kwanu mmakhala osapempherera amayi mfumu anu, amather general anu, ndiye kuti inuyo simwakonda. Pakusakonda simuzikondanso inu nomwe. Satana akathyola mtima wa atsogoleri, nsambi wonse umasokonekera. Mitima ya chinyamata ena lero satana anathyola kalekale, analowamo. Akamakakwatira paja akukwatira satana atathyola kale mtima wali momo kale. Mukamakalonjeza paja anathyola kale mtimawo. Mitima yambiri lero ndiyo thyoledwa. Ndipo anthu akusakazikiratu chifukwa alibenso mphamvu zokamulandanso satana uja ulamuliro umene adatenga. N'chifukwa chake mawu a Ambuye ngofunika kwa ife tonse. Akuti mwini nyumba akadaziwiratu nthawi yoti mbala ifika sibwenza talola kuti athyole nyumba yake. Langizo la Ambuye ndi lakuti tiziyesesa kuziwiratu chimene chikubwera patsogolo pathu. Koma kodi nzotheka? Nzotheka. Ambuye akunena kuti iniyo ngati mmanena kuti mukaona mphepo mmene kuti kuli mphepo ikuombera kupita uku ndiye kuti kubwera mvula. Ngati mmatha kuziwa zimenezo muthanso kuziwiratu chofuna kuchitika mmoyo mwanu. Nkhani yake ndi yomweyo, kutha kuwerenga zizindikiro. Banja lisanathe limayamba kupereka zizindikiro kaye. Satana sanathyole mmayamba kaye kumuona kuyangalayangala panja kuyenderera dera limene akufuna kuti aonongero. Monga mmene ziko limatolerera intelligence, nkhani zosiyanasiyana kuti lizitha kupewa zambiri ndi kuteteza anthu ake, inunso moyo wanu muzitolera zochitika ndi kumatha kuzilumikiza bwino kuti wonongayo asanabwere inuyo muziziwiratu mapulani yake. Monga mmene olondera damu amazungulira damu lija nthawi zonse kuonesesa kuti pena pake pasakhale kuti paboka, inunso moyo wanu muziuzungulira siku ndi siku kuti muonesese kuti ndani sanayambe kukanda pena pake.
khalani maso nthawi zonse, amatero Ambuye, ndipo muzipemphera. Inuyo mukuziwa kuti munthu sangachenjere koposa Satana. Ayi, Genesis 3 amatiuza zimenezo. N'chifukwa chake amene safuna kuti nyumba yake ithyoledwe aziwe kuyenda ndi Mulungu, aziwe kupemphera Mulungu amene amaona patali. Ambuye sanena kuti popanda ine simungachite chilichonse. Aziwe kugwada pa maondo pake ndi kupemphera. Aziwe kuwerenga mawu a Mulungu kuti atawazolowera mawu aja azathe kumva machenjezo a Mulungu olankhulidwa mu mtima mwake Satana akamabwera. Unkonde ndi kupatana naye Ambuye amene anatha kumuona Satana kumbuyo kwa Petro, ngakhale ophunzira ena onse sanamuone. Ndikumuuza Petro kuti choka pita kumbuyo kwanga Satana. Akuyankhula ndi Satana ali kumbuyo kwa Petro. Pamene waona kuti Satana wayamba kukanda pena pake nyumba yako, umakagula simenti nkumatirapo mwachangu. N'chifukwa chake mu mpingo mwathu tili ndi sakramenti la kulapa, sakramenti la repairs. Koma ambiri amadana nalo. Chifukwa kuti Satana anathyola mitima yathu, anatilanda chida chimenecho chokonda sakramenti la kulapa, limene limapanga repair mwachangu pena pake pakakhala kuti pakufuna kuti pathyoledwe. Nkona mitima ya anthu ambiri ikathyoledwa, ndalama za maintenance zimakhala chimozimozi ukangopezanso mtima wina wanyuwani. Akatero ndiye kuti munthuyo ngakhale ali moyo akuwerengedwa ngulu la anthu akufa. Chifukwa analekerera, anansirira Satana, anakanika kuti azikalapa pafupi pafupi. Kulapa kuja kumapanga repair pamene Satana afuna kuti aononge. Koma Yesu ndiye makaniko nambala 1. Yesu ndiye makaniko nambala 1. Amakonza zonokoka nkuzipasa chinyuwani choposa kale. Sizonkanika izi, sizomvuta ulo pang'ono. Koma zimasowa anthu folo kuti achinyamule chonokokacho nkukachikhazika pamaso pake. Zimasowa anthu folo. Marko 2 ndi 3. Mene anachitira anthu aja amene ananyamula munthu opwala ndikupita naye pamaso pa Ambuye Yesu. Zimasowa anthu folo kuti achinyamule chonokokacho nkukachikhazika pamaso pake pa Ambuye Yesu. Anyamule olowererayo nkukamfikisa pa khomo la chalichi, ndipo kwinako imakhala ntchito ya Yesu Khristu monga mpulumutsi. Aziwa mupangira mwake. Satana akathyola ndikukakulanda zida, ndikutenga ulamuliro, umakhala kapolo wake. Ngakhale munthu amene anaphunzira bwino, ali pa ntchito ya bwino, ali pa banja la bwino, Satana akangothyola ndikukatenga zida zimene madalira, mapemphero amene mapemphera nthawi zonse muli banja la nyuwani, chikondi chimene mukaonesana muli banja la nyuwani, akangolanda zida zimene zija ndikutenga ulamuliro, anthu mazunzika, ndipo makhala omvesa chisoni, ndipo makhala akapolo. Mwini nyumba akadaziwiratu nthawi imene mbala ikubwera kuti izathyole, sakadalola kuti ithyole nyumba yake. Inunso mukanaziwiratu pamene Satana akulowera, simukanalola kuti Satana alowe mu mtima mwanu. Musamulolelero, musampase mpata, musamusegulire ngakhale kawindo kamozi kuona kuti alowereremo. Koma akakhala kuti mwangozi walowamo, kantuluseni mwachangu, chifukwa kangotenga ulamuliro muli m'mavuto. Enanu windo limene Satana akulowera moyo mwanu ndi mowa. Mwakuti kuzera mmowawo mukumapanga zoyipa zochuluka chifukwa cha windo limene Satana akulowerapo. Ena Satana akulowera pa windo la azinzanu. Musamulole, musampase mpata, sekani mawindo amene Satana akumalowerapo. Kwa inu amene mwamvesera uthenga wa lero, ndikupaseni ntchito. Mukamakhala, mukamapemphera, muzakumbukira azinzanu. Muziziwa kunja kuno kuli azimayi amene akakhala ndikumayang'ana amunawo akumamva chisoni ndikumangolira. Amunangawa Satana anathyola. Kuli azibambo amene akakhala ndikumayang'ana akazawo angopukusa mutu. Akazangawa inde ndokongola, koma Satana anathyola kalikale. Kuli makolo amene akaona anawo akumamva chisoni. Mwanangayo Satana anathyola ndipo anatenga ulamuliro. Kuli asogoleri amene anthu awo akaona angomva chisoni. Kuti akulu awa Satana anathyola kale.
inuyo ndine tikhale ndi mpata umapempherera anthu amenewa kuti asataye mtima, koma ayesese ndi mtima wonse kuwabwezeresa mbumba ya Mulungu anthu amene Satana watenga. Asapsere mtima mopitirira mwezo, asafune kuti aononge ayi, chifukwa chona kuti ngakhale iwo wonso nawonso ndi maviktimu, nawonso mkatikati mwawomo atakubakhala kuti kunja kwa kupanga makani, atakukhala kuti kunja kwakhala ngati kuti sasamala za inu, atakukhala ngati kuti kunja kuno akupanga mwano, komatu mwina ayankhula siwo, akuyankhula ndi Satana amene watenga ulamuliro wawo. Kumbukirani, Ambuye Yesu amatha kuzindikira kuti akusokosa mwa munthu uyu si munthu yoyi, ndi Satana, ndipo amankalipira Satanayo. Inuyo musantenge munthu kuti awamapanga makani ati safuna ndayankhule, safuna kuti ndi alangize, siwo woyi, ndi amene ali mwa iwo. Mwapempherere, musatayire mtima, musakhumulwire, ndi udindo wathu kukokana wina ndi nzake kuti aliyense Sasa yenda